Yo, what's happening, mga Jo? Maupay nga adlaw ha iyo tanan. Time check is 10:40. 10:40 yana nga adlaw. Adi kita yana, guys, ha, kasi kuan na kasi it aton sarakyan yana, schedule for smoke emission renewal ba? After a year nga paggamit han aton sarakyan, magre-renew kita hit aton smoke emission, hit aton LTO, kay bangin kita maano, bangin kita ma-timingan ha kalsada, makukuan lugod it aton sarakyan. Imbis nga waray kita problema, bangin madakop. Usually kasi, ato ako ha SUK, smoke emission. May-ada ako ito vlog han aton previous nga mga videos, ada it aton channel, kitaa na la niyo, smoke emission 2022 ada adto. Most of the smoke emission nga akon ginhihimo is ato ha ira. So, may-ada nag-refer ha akon, hi Bertulfo, shout out ato John Bert Bertulfo. Hiya kasi an kumadi han una, tapos namaring hiya, okay man kuno an serbisyo didi ha VH Testing PMVIC Incorporation. Adi man, adi ito didi. Nakita kamo? Amo ton hiya. Tas, first time ko kumanhi, guys. Ipapakita ko ha iyo ngan i-share, ano yan, ha? Ipapakita ko ha iyo ngan i-share ko ha iyo kun ano it may-ada didi. Ano it ira mga services, kay nayakan ni Atod Bertulfo nga one-stop shop daw ini nga kuan, ini nga smoke emission center. So, maupay kun one-stop shop, kay diri na kita mamimiling hin aalayonan tikadto ha kuan, tikadto LTO. Kay an akon mga previous experience kasi, iba la it smoke emission, after mo smoke emission, okay na, mamimiling ka hin maalayonan mo para pagkadto ha LTO, which is very troublesome, di ba? Kailangan naton ini, maupay hiya nga gin-share ni Atod Bertulfo kay one-stop shop na hiya, di ka na makadto ha LTO, diri ka na makadto ha, di ka na mamimiling hin malayonan. So, makadto na kita ha sulod, guys. Diri ak maaram ngani kun pwede ba i-video, pero i-on ta la it video, guys. Kakadi ko la kamo didi. Adi na, andam na it akon mga papeles. Here are the papers. Tapos, adi na aton mga original documents. Let's do this, guys. Para kamo liwat it mahagilap hini nga video, labi na taga dinhi, ani kamo ha Tacloban, ani kamo ha Tanauan, ha Tolosa, Palo. Basta harani la kamo Tacloban. Kay ani na Tacloban. Ini, an ira address kasi, ada may diit. Pagliko man, amo iton. Pagliko. Ibubutang ko na la gihapon it address didi para diri kamo malipat. Kay ako, nalipat ako pag dumiretso ako, adi la ngay-an didi. Gin-Google ko an ira kuan, gin-Google ko an ira address. Masulod na kita. Kitaa na la niyo kun ano it matatabo sunod. Let's go, guys. Good morning. Amo ini an one-stop shop. Pira it babaydan? Sige na, pakita daw ko nimo OR. Official receipt. Amo ito. Photocopy? Ini, 1,600, tas 8. May surcharge ka na nga 200, sir, kay 14 last. Amo nga, ano. 14. Kun imo ini papalakad, sir, papa-process mo ha akon. An imo gastos ito, kuan la ito ya, 4,200, pero kun ikaw la, ada la ito mga 3,900, sobra. Kun 4,200, hain man ak maghulat, hain? Mahulat ka la anay dida ha imo sarakyan, tapos ma-drive kita kadali, tas sa waiting area na kita. Sige. 4,200. Oo. Pagpakon nimo CR. Tas adi. Bali, duha man ini. CR la kay. Ini? Oo, amo ini. Ibalik ha? Oo, original ini. Sige, sir, park na lang ito, sir. Ah, sige. May iha ba, kuya? Pila ka oras? O, dili la mag-oras? Wa pa siguro yung auto, sir. Makuha na. Makuha na? Sige. O, yun, guys. Nakabati kamo. O, diri na ak mag-explain ha iyo. Basta nabatian na niyo kun ano an iyo nakita nga video. So, adi na kita la pa. Napakitaon ta kamo kun ano it itsura didi. Luwag didi, guys. Kuan. Oh, luwag iya. Unlike other smoke emissions, guys, didi ha Tacloban, didi, okay, didi, haluag didi, oh. May-ada ka parkingan, tas may-ada dida motorcycle parking area. Tapos, hain ba kita? Namimiling kita hin parkingan. Ito? Organized didi, guys. So, may-ada nira motorcycle lane 1, 2, organized nira didi. So, mamimiling kita hin parkingan didi. Huro-hari nila dapat didi kay para makalargo kita dayon. Adi na imo original, sir. Tapos, okay, kuha ko na la ang 4-2 para masikaso ko. Di ba, guys? Ano na ini? 21 minutes naman ini. Amo la kasi it nakakaupay, guys, it pina-assist ha imo kay madagmit la. Ha akon la, ha, in my opinion, guys, ha. Kon ikaw la kasi, may makadto ka pa didto, di ka ba maaram kon ano it, diri ka ba maaram kon ano it imo kakadtuon una, kakadtuon ikaduha, ngan damo it tawo. Whereas, kon may-ada ma-assist ha imo, madagmit la. O, kita daw yana, anya kani Kuya, adi la didi mahulat, tapos mga diri na aabtan hin udto. Kay it oras yana is 10:45, diri na aabtan udto. Kinahanglan mo la, an ginbaydan ko kasi didi, yana, all in na, 4,200. So, it imo kinahanglan nga dad-on is an certificate of registration original, tapos an original receipt han imo previous, which is an last year. An last year nimo nga OR. An aton, guys, an aton kasi, lapse na hiya, expired na hiya, kay an nakasurat didto is August, on or before August 14. Ta kay maaram man kamo nga nagpatron ha aton na Tanauan. So, waray kita aton nakaasikaso. May-ada la ada charge nga 200, amo nabatian kan Kuya, 200 adto. So, okay la. At least, diri masyado dako. So, amo to, guys. O, adi damo ngani it nagpapakuan ha ira. O, damo it nagpapaasikaso didi. Damo it mga sarakyan. Didi, tas daluag pa gud. Diri ko na hiya igba-vlog ha sulod kay sigurado diri ada iton pwede mag-video. You have to see it to yourself na la didi. Basta dako hiya nga building. Man, ato ito na sulod. Tapos adi it. Basta, ayaw na niyo pa i-explain masyado kay ginsi-share ko la ini ha iyo. Nga didi ngadto. Nganhi. Ah, di na kita, guys. Sige, yun na la. Trabahoon ta na ini. So, yun na nga, guys, amo na adto. Waray hiya natuman han before 12, pero time check yana, it oras naton is 12:10. So, okay gihapon an experience ngadto ha sulod, i-share ko la iyo, ano, okay man hiya. Waray ka na talaga gud man tratrabahoon nga iba. Kay ato na an LTO, ato na gihapon an insurance, ato na gihapon an, tawag ini, an smoke emission. So, bali, 3 in 1, waray ka na iba nga himuon kundi lumingkod ka la ngadto, tapos aircon pa gud didto, guys. Aircon ngadto, tas may TV. So, maghuhulat ka la. Luckily ha aton, guys, yana nga time is waray masyado tawo. Kay kon mamay-ada, kon damo kuno iton tawo, medyo maiihaan kita. Luckily, umagap kita ngadto para mag-smoke emission and finish things up this morning, yana nga aga. Kay kon magpakulop pa kita adto, sus, sigurado ako, guys, damo na adton kuan, motor ngan mga sarakyan. Kay nakakaulpot-ulpot na, nag-ulpot-ulpot na an mga sarakyan. Amo la to, guys, an aton experience didi ha kuan, an aton pagpa-smoke emission. Okay didi. Very recommended hiya nga lugar kay maupay an pagdara. An importante, naghuhulat ka, aircon. Aircon an ira lugar, guys. May TV pa. Tas may-ada pa an but. Mas maupay na siguro kon may karaunan didto. May-ada adto karaunan, waray la kita nakita. So anyway, guys, that's it. That's it for this vlog, mga kaibigan. I hope may-ada kamo nakuha didi nga information it aton vlog yana. Informative it aton vlog yana kay puro kita kalokohan nga kita aton mga vlogs previously. It makakabulig man it mga viewers, diri karagit it oras. So, an mga bag-o pa la dida, guys, my name is Kuya JMTV, and kon diri ka pa naka-subscribe, inaalayon ko ikaw. Like, comment, and subscribe ha aton channel kay every now and then nag-a-upload kita hin mga videos. If ever may-ada ka mga suggestions or igre-request nga igba-vlog naton, do not hesitate, guys. Do not hesitate to comment down below kung ano it iyo gusto para mai-vlog naton. And siyempre, i-shout out ko kamo. Kay kamo salarin kun kay ano kita naghimo hin video. So, mga kadiyakanay, kay may-ada ko pa lalakton, usab pa la, ikatulo ko adto nga lakat yana nga adlaw. We still have things to do. And actually, lunch time na. Makaon na ak anay. Mauli ak anay ha balay or kakadtuon ko hi Miss Puddiba. Depende la ini kun mag-reply hiya. Until next time, guys. See you guys in our next video. Siya.